kato dahulunyo tigo limbago nan tajalin. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo baso. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, talatak di cupak nan piawai, tabilang di kato sabananyo, tasabuik babuluik manih, baso manih pulo di bibia, talayang siriah jo pinang, kabake bapak, ujuang jo bangka. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam parakok di halaman. Cabiak siriah, dapeklah pinang, ambiaklah rokok, pamenan tangan. Ibadah tangah halaman, diduduak urang Kampuang Tanjuang. Usah lamo tagak di alaman, silakan naiak ka angku. Bagi angku, pihak di rombongan nan datang, ayunlah langkah. Pada belakang, Bapak Ibu, kami silakan duduk di bangku kehormatan kami. Kasah ambun, kasah biludu, bakanti, bajaik tapi, disurap jo banang merah, lah tampai di sandaran. Mintak ampun ambo ka pangulu, nan salirik duduak di tapi, nan sahedaran duduak di tangah, maaf jo rela mohon barikan. Mulo di hari nan dahulu, dicabiak siriah diirun daun, digatok pinang dijadikan kalansiang adaik, ka lawik pincalang lapeh, ka rantau surek bajalan, ka kampuang panggilan tibo. Allah Ta'ala kayo sungguah, kuaso babuek ka sakandaknyo. Tandonyo mintak lai balaku, tandonyo doa lai mukabua, takabua intan ateh pelang, bacampua-campua jo mutiaro kiriman rajo di lautan. Nan dicinto lah samo datang, nan diangan lah samo tibo, sananglah hati si pangkalan. Manolah niniak mamak, alah suluah bendang dalam nagari, Bundo Kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak kampuang dalam nagari, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati, alim ulama, cadiak pandai, sanak saudaro nan kami hormati. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang kami hormati, salawat beriring salam tak lupa kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk mengawali acara kita, marilah kita bacakan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Jo bismillah kato dimulai, tatagak lutuik nan duo, tasusun dari 10, madok muko nan janiah, bakato ati nan suci. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangajo kami manggalak acara ko dengan namo Alek Sasaran 35 Tahun Perguruan Kesenian Minang Biruang Sakti. Biruang Sakti ko lai mulai badiri tahun 79. Katiko tu mungkin kami alun pandai malakekan sirawa. Kami adalah generasi barikuiknyo nan malanjutkan apo nan lah dimulai oleh para pendahulu kami. Dan kami sendiri dipercayakan sebagai ketua Biruang Sakti baru pado bulan Mei tahun 2013 kemarin. Alhamdulillah, dukungan-dukungan dari masyarakat, dari niniak mamak, sarato dari mereka-mereka cinta seni tradisi dan budaya, sangat memberi semangat pado kami untuk meluangkan wakatu, menggugah perhatian banyak pihak, bagaimana seni tradisi Minang tetap diwarisi oleh generasi ke generasi. Dan malam kini, sangajo kami mangadokan kegiatan di sampiang basilaturahmi namonyo masuak bulan puaso. Tentu sajo kami ingin mampacalikkan kapado urang tuo wali murid, kapado masyarakat sekitar, kapado bapak-bapak pemerintah, niniak mamak, dan seluruh yang mendukung kesenian tradisi, apo nan kami lakuan di Biruang Sakti, apo nan kami latih salamo ko di Biruang Sakti. Malam ko, pado Alek Sasaran ko adolah intinyo pertunjukan dari seni tradisi yang sudah dimiliki oleh Biruang Sakti. Ke depan, seni tradisi kito ndak pernah hilang. Itu yang bisa kami sampaikan pado kesempatan ko. Ke depan, kami selalu berharap dukungan semua pihak yang lah mendukung kami salamo ko. Lebih dan kurang kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, puji syukur mari kita panjatkan kepada Allah Ta'ala, yang mana atas rahmat oleh kita berkumpul bersama-sama di sasaran silek Biruang Sakti ini. Pak Datuk, inilah guru di sini. Mohon nanti Pak Datuak untuk pengembangan ini berkemungkinan sesudah Lebaran kami akan adakan festival silat se-Kecamatan Baruh di gurunya, Pak. Silakan. Terima kasih. Di Nagari Pauh Limo ini ada lima suku, Pak. Satu suku mempunyai tapian. Tapian yang dimaksud adalah kepemimpinan penghulu masing-masing. Kemudian di Kelurahan Cupak Tangah, tapian suku Koto. Kemudian di Kelurahan Piai, tapian suku Tanjuang. Kelurahan Pisang, tapian suku Caniago. Kelurahan Palo Koto Labuah Bukik adalah tapian suku Melayu, berbatasan timurnya dengan kampung Pak Datuk Solok gitu. Jadi satu-satu kampuang itu sudah mempunyai tapian wisata masing-masing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya kita lanjutin aja sambutan dari Bapak Wali Kota Padang. Dalam hal ini, kami minta kepada Bapak yang mewakili, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang kami hormati, juga tadi saya lupa kawan-kawan dari media yang hadir pada malam ini. Kegiatan yang kami lihat ini sangat luar biasa, Pak Ketua, Pak Tampan. Waktu kami datang dengan Pak Mahyeldi ke sini, mungkin belum beberapa bulan yang lalu, tempat ini mungkin sepertinya tadi saya bertanya-tanya, di ma awak dulu, Pak Tampan? Iko lah. Kok jauh sekali berbeda. Itu apa? Itu gelanggang silek yang baru, Pak Ino, nanti. Jadi, insya Allah nanti kalau 2 bulan lagi kami ke sini, iko lah terlanjur sampai ka tujuan dia. Jadi, dengan besar harapan dari Pak Wali Kota juga sampaikan tadi, kita selalu harus menaungi dan kita selalu bekerja sama. Karena seni inilah yang membuat kita selalu membuat awet muda, ya, Pak Cuk, ya. Kita betul-betul rasanya lebih refresh, lebih betul-betul segar kalau ada kesenian. Apalagi kita bergaul dengan anak-anak didik kita yang muda-muda, yang lincah-lincah, yang punya suatu kemampuan dan keterampilan, itu suatu kebanggaan dan kesenangan. Itu pemerintah Kota Padang dalam hal ini menyampaikan selamat menunaikan ibadah puasa, mohon maaf lahir dan batin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada acara Alek Sasaran 35 tahun Perguruan Kesenian Minang Beruang Sakti, mewariskan dan melestarikan nilai tradisi pada generasi. Membuka acara kami ini. Alek Nagari, sasaran 35 tahun Perguruan Kesenian Minang Beruang Sakti, mewariskan dan melestarikan nilai tradisi pada generasi. Ya, terima kasih, Bapak. Dalam hal ini akan ditampilkan guru besar kami, yaitu Faisal Rajo Bugih dan Maryudi Sutan Sinaro. Kepada keduanya kami persilakan.